Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Department officer atum Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arlo trading license kecheck mate trading license anuttin aphanta kepaselamji pu pen Sukhanjan along pini Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Department officer atum vanglo. Halabangso Sukhanjan akulat malom trading license check bom ahut mate trading license awareness pi bom ahut pangthek thekthe atum mate Bijoy Singh, Arun Kumar Jha lapen Baliram Prasad atum monit bang suri si pangrumsi halabangso trading license tax department kevang officer atum aphan kether kehap lapen areng kepaso lake isi chetherak meme. Lake pini halabangso pangthek thekthe adim along manghu meme, labangso ghotona kedo ke ning ta kang meme. Karbi Anglong Autonomous Council pen chotoi set officer atum aphan mane hong men kevang, Bijoy Singh tho, Arun Kumar Jha tho, Baliram Prasad tho, latum si itum aphan ireng kepaso ke chetherak meme lake. Hala taxation department officer atum hala areng paso kali, lake Karbi Anglong Autonomous Council aphansi kelangrem. Karbi Anglong Autonomous Council si kangthok kelangrem. Lake chetherak nangji, neli ke chetherak pik an neli ke pini ke. Athe komane jongjung pen le labangso trading license selam nangji pu hadak along along akulat kedam kali. Lake Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Department ahukum ateng si alanglitum methang asai kacheklem. Tangte methang asai kacheklem along labang kethom atum bang suri si amonit pangrumsi halabangso taxation officer atum areng paso ke pilo itum langding puma. Lasi ning kang meme lapen ning ta oipik hangjang pini ason son ke. Autonomous Council non kedo phrong atum jakong thepik pusi pu Team Karbi Anglong. Ko-an tong jakong the neli thekdam longle. Lasi jongsi nanglitum jakong thepik, jongsi Karbi Anglong along non puta Sixth Schedule ajakong tangpiklang pulo tangte, pini ma penap ma labang kethom aphan arrest non. Bang kethom kalidet si pini labangso ahur kepachodun aghotona along kedo atum an arrest lamon. Lapen labang kethom, Bijoy Singh, Arun Kumar Jha, Baliram Prasad atum aphan a business an bon lap un ma penap amat? Council an bon lap un ma? Non bisar alam chethan si nang. Bijoy Singh ke ita bhata do non. Penap amat council an bon chek un ma? Jongsi Karbi Anglong Autonomous Council ajakong do pulote Bijoy Singh ita bhata penap alam chek un. Jongsi Karbi Anglong Autonomous Council ajakong thepilang pulo tangte Bijoy Singh non aron re pen PWD a norms karkan pen alangli non hem chalon kachiki hala ta pasur dam vang. Hardware adukan do ta pasur pen vang. Lalo pulote nelitum Karbi Anglong Autonomous Council ajakong do pu chinipo. Penap amat ita bhata pasur non, lapen aron re PWD a norm fulfill pepin pen alangli hem kachikim non. Lata penap amat patong vang un. Arrest thekthe pulo tangte. Lapen hardware adukan do lata trading license avepinsi alangli non so bangso hardware adukan solai bom. Lata penap patong vang un jongsi ajakong do pulo tangte. Lalo pulote Karbi Anglong arat non kedo phrong a-Team Karbi Anglong atum aphan ardomji, neli mate ardomji. Ta penap amat Bijoy Singh aphan aphrangsi lahenlo kechokche, dai banglo Bokajan ahavar ke Bijoy Singh ajoine si khei khei kacharboji mo. Abatai batai Bijoy Singh aphrang neli pen chebonglo, KSA Inglongpho president neli Thangsing na chebonglo. Neliphan ta jume juno neli pu neli ta non lapen case dobomlang. Neli ta FIR pi-etlo neli kan neli aphrang. Lasi non ke neliphan kalisi Karbi Anglong Autonomous Council aphansi alangli ke challenge. Alangli ari sangho dopik. Lasi nanglitum ajakong thepik pulote nepne aphrang ita bhata bon pi-em hadak. Hala building pasur pi-em hadak, trading la hardware dukan bon pitha, lalo pulote Karbi Anglong arat nanglitum aphan ardomji. Lapen Dima Hasao Sixth Schedule District. Sixth Schedule District pule bangso atum aphan dodun itum pupe ke. Non trading license ta anuttin tame cheselam nangji pu awareness si bang department pen kipi ke. Hadak kopilo itum kechekroi dunde nai. Dak komane akhei aphan dodunde, komane akhei aphan dodunde pu itum ningjeje ke. Ta non ason son therak meme, lason aghotona ke di, lake Karbi Anglong Autonomous Council ke chetherak ne, chetherak ne chininedetlo. Chetherak thek, lapen alanglitum ajakong thepiklang pulote penap amat, aphrangsi la Bijoy Singh aphan ot thato. Nelitum ke anytime nelitum ta kiri loklo. Konat ma kelong, nelitum ke aphu ke-er aphan kodailo, aphu ke-er aphan kodai ko nelitum lemdet si hodai pu neli ke direct press meet an alongsi neli ke dak. Lasi non amat nepserang nangpo, athe lake in uniform, in duty kedo atum aphansi areng pasodun, lapen dak kedo a-local inut, ki ase, Tokbi. Mohen Tokbi aphan ta areng paso. Ano ta thengvang, aphu ta thengvang. Chijinso meme mati. Lake komane trading license officer atum dak kevang, komane dukan chebon non, nangtum dukan kanghap laso aphan kevang kali. Isi awareness. Kopi apotsi trading license importance ma. Halaso aphansi vang. Trading license a-importance ta thanlongle set totang te lake matha nangkokpo anuttin ta. Kopisi claim ma. Lasi neli Kachiningri damji ke lalo, Karbi Anglong Superintendent of Police, lapen SDPO, lapen OC sir, nanglitum tame prapjin pen alanglitum nep nangpo, lapen council pen keklem nangji abangke labang kethom atum aphan ke non amat ma penap amat or non labang si nelitum ningje chotpo. Thank you. স্বত্ব পৰিষদৰ কাৰ্যালয়ত কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ সন্মানীয় সভাপতি লখান সিং তিমুং ডাঙৰীয়াক প্ৰমুখ্যে কৰি পেলাই আমি আজি আপোনালোকৰ সংবাদ মাধ্যমৰ যোগেদি আমি আপোনালোকক অৱগত কৰিব বিচাৰিছোঁ যে আজি এটা অনাকাংক্ষিত এটা ঘটনা ঘটি গৈছে সুখানজান নগৰত। কাৰণ কাউন্সিলৰ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ যি টেক্স ডিপাৰ্টমেণ্টৰ ফালৰ পৰা ব্যৱসায়ী যি ব্যৱসায় বাণিজ্য কৰি আছিলে বোকাজান ছাব ডিভিজনত, তেওঁলোকৰ নথি পত্ৰ তদন্ত কৰিবলৈ আহিছিলে এটা বিষয়া দল। সেই বিষয়া দলটোৰ অহাৰ লগে লগে তেওঁলোকৰ যি কাউন্সিলৰ যি অৰ্ডাৰ লৈ পেলাই তেখেতলোকে ইয়াত নিজৰ ডিউটি পালন কৰিবলৈ আহিছিলে। সেই ডিউটি পালন কৰাৰ সময়তে সুখানজানৰ যি এতিয়া অলপ আগতে সন্মানীয় সভাপতি মহোদয়ে যিখিনি কথা কৈছে যে বিজয় সিং, অৰুণ কুমাৰ ঝা আৰু বালিৰাম প্ৰসাদ, এই তিন কালপিত্ৰে সুখানজানৰ পৰিৱেশটো এটা বিনষ্ট কৰি পেলাই বোকাজানৰে এজন সকলোৰে চিনাকি মহেন তকবি বোলা এজন যুৱকক বেয়া ধৰণে প্ৰহাৰ কৰিছে। কাৰণ সেই যুৱকজন বোকাজানতে বাসিন্দা, কাৰণ তেখেতকতো চিনি পায়, তেখেতক এই তিনিজনে মিলি পেলাই মাৰিছে আৰু তাতো অন্যান্য মানুহৰ হাত আছে বুলি আমি গম পাইছোঁ। সেইকাৰণে আমি কাৰ্বি আংলঙৰ স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ মাননীয় মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াক আমি অৱগত কৰিব বিচাৰিছোঁ, লগতে কাৰ্বি আংলঙৰ SP মহোদয়কো অৱগত কৰিব বিচাৰিছোঁ, DC মহোদয়কো অৱগত কৰিব বিচাৰিছোঁ আৰু বোকাজানৰ ছাব ডিভিজনৰ অফিচাৰ জন দাস ডাঙৰীয়াক আৰু মহকুমাৰ OC মগলিক বৰ্ম ডাঙৰীয়াকো আপোনালোকৰ সংবাদ মাধ্যমৰ যোগেদি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে বিজয় সিং বোলাটো কালপিত্ৰো আগতো বহু এনেকা দুৰ্নীতিত তেখেতে দুই নম্বৰী কাৰবাৰ কৰি পেলাই জেলত অলপ দিনৰ আগৰ পৰা তেখেতে মুকলি হৈ আহিছে। এই বিজয় সিং বোলাটোৱে আৰু এই অঞ্চলটোৰ, এই পৰিৱেশটোৰ সকলোৰে মাজত এটা বিনষ্ট সৃষ্টি কৰি আছে, সমস্যা ক্ৰিয়েট কৰি। সেইকাৰণে প্ৰশাসনে, কাৰ্বি আংলঙৰ স্বায়ত্তশাসিত প্ৰশাসনে এই অতি শীঘ্ৰে বিজয় সিং, অৰুণ কুমাৰ ঝা আৰু বালিৰাম প্ৰসাদক এৰেষ্ট কৰি পেলাই জেল হাজতলৈ পঠিয়াবলৈ আমি আজি কেওটা সংগঠনে আমি দাবী জনাইছোঁ। আৰু অনাগত দিনত যদি এনেকৈয়ে যদি কিবা এটা সমস্যা সৃষ্টি হোৱাৰ লগে লগে যে মাৰপিট কৰা, এই মাৰপিটৰ পৰা তেখেতলোকে যে এটা কমিউনেল ক্ৰিয়েট কৰিব বা কমিউনেলৰ এটা সংঘাত সৃষ্টি কৰিব, এইটো কিন্তু আমি নুই কৰিব নোৱাৰোঁ। সেইকাৰণে প্ৰশাসনে সময় থাকোঁতে যথোচিতপূৰ্ণ উচিত পদক্ষেপ গ্ৰহণ কৰি পেলাই শাস্তি দিবৰ বাবে আমি আজি দাবী জনাইছোঁ। আৰু যদি অনাগত দিনত ভৱিষ্যতে এনেকুৱা যদি কাৰুকাৰ্যসমূহ আকৌ যদি হৈ থাকিবলৈ হয়, তেতিয়াহ'লে কাৰ্বি আংলঙৰ সকলো জাতীয় অনুষ্ঠানে মিলি পেলাই এটা ধৰ্ণা কাৰ্যসূচীৰ যোগেদি চৰকাৰলৈ আমি মেমৰেণ্ডাম দিবলৈ প্ৰস্তুত হ'ম আৰু তেওঁলোকক অতি শীঘ্ৰে কালপিতকেইটাক পানিছমেণ্ট দিবৰ বাবে আমি দাবী জনাইছোঁ।